берген ақыл ет жұлдыз болу сонша жақын ет бая мақсат қызы жүректен берген жауап үшін рахмет мені сізбенен болғым келеді сізге бақ болып қонғым келеді қазақша рэптің алауын жағып бірге табайық жолын төбелі Аянбай тек төпе күнім өтпеді Таңертен тым ерте оянып алып Арықтау үшін жүгіремін мен тегі Тамақтан ішпеймін қазы қартасын Диета салаттың түрін тартасын Спорттан бастамай күн үстінде де Аштықтың азабын татып жатасын Тұрын салай өтеді күндері менің Тастай бере көзілмей күндері менің Әлінде кеш емес алыңыз менің Алыңыз менің Әніңе де рэпіңе де етін келеді Супермін, пупермін дегім келеді Әлі де шын кеш емес Алыңыз мені, алыңыз мені Оу, баян Әлі кеш емес, баян Әлі кеш емес, баян Әлі кеш емес, әлі кеш емес Мені алуға Оу, баян Әлі кеш емес, баян Әлі кеш емес, баян Әлі кеш емес, әлі кеш емес Баян мақса қырсы Әлі де кеш емес деп білемін Өзбеген үмітті жеткіземін Сынақтан өтемін сүрінбеймін Талантым жеңеді деп білемін Жақсы деп бағалап жатыр бәрі